Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo awˬ bon naꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, jawˬ ha pa teˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve chi awˬ, ngaˬ g'a hpuˇ ve, ngaˬ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ g'a hkanˍ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ chi awˬ, shu g'a hpuˇ ve aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ ceˇ. Heˍlaˍsaˆ ve a poˍ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Juˇpiˆtaˍ k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ chaw ve g'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ keu taˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ choˬ kaˬ lo ca yuˬ hpoˆ laˇ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Juˇpiˆtaˍ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ yuˬ hpoˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Juˇpiˆtaˍ chi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ nu ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ-a leh k'oꞈ-e peuˬ-a ve yoˬ. Teˇ shiˉ maˇ gaˬ htaˇ, hk'a hkawˇ ngehˆ hkawˇ zuhˉ-ehˍ tawˆ la ve, leh ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ ve, chi teˇ hkui ve oˇ ve aꞈ kehˉ jaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hkeh-a sheˍ, chi teˇ hkui ve awˬ leuˉ heh jaˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyi a chi hkawˇ chi hk'e te k'awꞈ hk'anˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui kuˬ hk'anˇ chehˇ ve hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve hk'a peu-eˬ choˬ kaˬ lo tehꞈ-aˆ. Nawˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ ceh k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Juˇpiˆtaˍ piˇ-a laˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Juˇpiˆtaˍ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ tehꞈ-aˉ leh, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ htoˆ-aˉ ve a shu yawˇ mawˇ yawˇ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Juˇpiˆtaˍ chi teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ tuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, hk'anˇ hkawˇ ngehˆ hkawˇ maˇ tawˆ la leh, a shu yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a kuiˉ-ehˍ te leh hkanˍ yuˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lawꞈ ve yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Yaꞈ nyi ceh dawˇ hkiˉ. Yaꞈ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ nawˬ cawˬ ve hk'e, shawˉ pawˍ kaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ k'awꞈ teh laˇ tuˬ sheˍ ve, yaꞈ nyi ve dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ tuˬ shawˉ pawˍ taˇ pfuhˇ k'ai. Chaw yaˇ lehˬ teˇ nyi le le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Juˇpiˆtaˍ lehˬ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve piˇ-a leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo kuiˉ-ehˍ te hkanˍ yuˬ leh ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi awˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve chi cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ, Tehˇniˆ tehꞈ k'oˆ ve bawˇ shiˍ, bawˇ shiˍ teˇ shiˍ ve htaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ leh dawˆ daꞈ chehˇ ve, dawˆ-a k'o oˇ kaꞈ lehˬ tawˍ-a ve paiˆ k'oˆ ve le, aˉ hkeh hk'aiꞈ te g'aꞈ tawˍ-a ve, geuꞈ hk'e le hk'aiꞈ te g'aꞈ tawˍ ve, tiˉ heuˆ k'o ce ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ mui nyi-a ve a pi ma teˇ g'aˇ chi k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hui nehˬ dawˆ-a k'o oˇ ve tiˉ k'ai leh ce ve pa taw, awˬ kaꞈ lehˬ lo tawˍ-a ve paiˆ tehꞈ k'oˆ ve, g'aꞈ hkaꞈ-a ve, hkaˆ paˍ hk'e te kuiˬ hk'aiꞈ te g'aꞈ ve, chi ve hpui baˬ leh dawˆ guiˇ yaˇ tehꞈ a pi ma chi k'oˆ piˇ-a htaˇ, yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ chi g'uiˬ ve chi, A pi-oˬ, ngaˬ hui Tehˇniˆ dawˆ ve k'oˆ ve chaw, chi ve awˬ hk'oˆ lo ponˬ-e tuˬ awˬ pon g'a dawˆ daꞈ ve, chi ve htaꞈ hk'aiˉ k'o ce ve, chi ve htaꞈ dawˆ ponˬ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ g'a ponˬ tawˆ-e tuˬ ve, chi ve htaꞈ g'a ngaˉ k'oˆ tuˬ ve, chi htaꞈ g'a pawˆ caw tuˬ ve, tawˍ-a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˍ-a kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai k'ai k'o ce ve awˬ hk'oˆ lo, Tehˇniˆ dawˆ ve hk'e le awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon shehˆ maˬ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve taˇ cawˬ loˬ le. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a maˇ daꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ leh, nyi ma luˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ loˬ. Kaˍ laꞈ oˇ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ nuˇ paˍ lonˉ teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o nuˇ paˍ lonˉ tuˬ nawˉ cawˬ ve awˬ nyi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve kaˍ laꞈ oˇ teˇ ceuˬ cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ gawˇ ehˍ cawˬ haˍ ve chi ve a ciˉ kaꞈ maˇ nyi sha. Awˬ e geh g'uiˇ k'awꞈ la ve ceˇ ngaˬ e-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ gawˇ ehˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ gawˇ ehˍ cawˬ ve, maˇ nyi sha tehˬ yoˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ tehˬ yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve yanˇ htaˇ awˬ e k'oˆ piˇ ve, Eˬ, yaˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ, shehˇ de pehˍ lonˉ, to lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ iˉ kaˆ meuꞈ leh shiˉ leh suh la ve, ngaˬ hui kaˍ laꞈ oˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ hk'a biˇ dawˬ keu-a k'o, cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh cawˬ-a ve ceh ceh. Shehˇ de pehˍ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha chiˆ jaˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ leh to lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui awˬ suhˍ nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ maˇ dawˬ kaꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Chi cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ shehˇ de-a te toˇ tuˬ ve pa taw chi ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kaˍ laꞈ oˇ ehˉ chi kaꞈ k'awꞈ na g'a leh yawˇ hpehꞈ la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh shu hpehꞈ ve nyi leh hpehꞈ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ bawˬ, taˇ dawˇ hkiˉ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ chehˇ-a ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o, yawˇ iˉ chu tcuhˍ laˇ ve ceˇ, oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ shuˍ ve, shu htaꞈ peu daꞈ ve, maˇ nyi sha ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha pa neˇ lo neˇ leuˉ leh neˇ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui leuˉ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma yuˬ law k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ bon lawˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ g'a tuˬ bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ k'o hk'a biˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lawˬ leh maˇ g'a ve awˬ bon lehˬ nawˬ maˇ loˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lawˬ leh maˇ g'a k'o, oˇ ve chi nawˬ awˬ pon maˇ loˍ sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a caˆ-ehˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, kaˍ laꞈ oˇ ehˉ hk'e le cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ-e k'ai leh shu aꞈ maˇ nyi sha htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Shu law maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te tuˬ gu law taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, shu hpeh jawꞈ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, jawꞈ hpehˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve hk'anˇ ve, awˬ lawn k'o, htawnˍ awˬ hoˉ chi awˬ yawˇ huˉ nehˬ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ piˇ leh laˇ tsuhˇ keu piˇ ve k'oˆ ve nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ shu jawꞈ hpehˇ ve chi hk'aw-a ve awˬ hk'aw kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'a maˇ cheꞈ na tuˬ le, hk'a maˇ hpehꞈ bawˬ tuˬ le, maˇ heˆ heˆ te-a ve, maˇ heˆ heˆ te leh g'a hkanˍ ve maˇ heˆ, heˆ ve teˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh oˇ ve pa taw yawˇ hui ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ kaꞈ g'a-e ve, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 50:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyi k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ, a shu yawˇ vuiˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ lawꞈ chehˇ a ve yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ taˇ heuˆ gaˇ, yawˇ k'ai tuˬ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Awˬ lawn k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ vuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'aˉ suh ve maˇ heˆ leh, chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ a ve mehˍ. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, chiˇ mvuh ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon lawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ vuiˬ awˬ leuˉ maˇ g'a pfuhˇ htehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ leh, lawˬ hkawˉ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ caˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e, kanˉ cawˬ taˍ ve pa taw hk'a dehꞈ gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ, lawˬ hkawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ leh, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Maˍ haˍ sheˆ haˍ ve maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇ yaˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ puiˉ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ geh laꞈ sha laꞈ mehˍ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ leh g'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ g'a ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma k'aw ve awˬ hk'aw lo haꞈ leh awˬ chawˇ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ peuˬ htaꞈ pa leh mehˆ ve ngaˬ ehˉ hk'e, Yeˍsuˆ hawˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ hpa peuˬ hpa peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha hpehꞈ hk'aw ngaˬ htaꞈ gu hk'aw leh, nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ la peuˬ. Hkriꞈ awˬ nawˉ, Hkriꞈ awˬ nawˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ. Ha lehˬ, ha lehˬ, ha k'a haꞈ yuˬ peuˬ, k'a haꞈ yuˬ peuˬ. nawˬ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ htaˇ te leh shehˍ tuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˆ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ leh caˇ paˍ ngaˬ awˬ pa neˇ chehˇ teˇ yanˇ, oˇ ha lehˬ yawˇ geh bon lawˬ-oˬ mehˍ. Awˬ naˍ lo co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve ngaˬ awˬ pon suh ve, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh shehˍ tuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˆ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha ma awˬ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ chehˇ ve, oˇ